DNR Regional Office investigaran dati agarup sa nga 10 milyon na pisos ti balor na at tablon iti nara anak kumpiskar iti baay Likuan Abra. Report ni Bridget Mayo. Mismo ani Regional Executive Director Engineer Paquito Moreno Jr. iti DNR Regional Office tinangidaulo iti nabukel nga investigating team amang investigar kadag iti ginasot at tablon ti nara anak kumpiskar iti baay Likuan Abra. Ininspeksyon ti grupo ti duatrak ti nara. Nakita da abaro anapukan dagitoy ken saan anaggapu kadagiti kayo anapektaran ti bagyo akas ibagbaga ti sertifikasyon nga pinirmaan iti barangay ken munisipyo. Right there and then I formed a team, a group, including our legal administrative group to come over and check. Questionable tina issue a permit to transport dagiti kayo. Umuna arason ket awan ti attachment na akating permit sa laengen na ipakita daytoy idinatiliw dagiti kayo. Ken awan ti legal a paggapuan dagiti nara takaraman iti total lagban ti nara a premium species kas na ilanad iti Executive Order number 23. Maidalan iti investigasyon ti Senro Officer anangited ti permit to transport dagiti tablon. Parte ti investigation, parte ti assessment if there is some irregular participation of our personnel. Nakasagana ang may pila ti kriminal a kaso a panaglabsing ti PD 705 when revised Forestry Code of the Philippines kontra kadagiti upat a nagpabigbig nga staff ti Golden Summit Mining Corporation amang bunag kadagiti tablon. Karaman da Edgar Bordeos, Fredolin Vallanca, Jenny Granado ken ti Chinese National ani Wok Keng Lao. Karaman dagiti upat a pahinante ti truck. We are trying to fast track dagiti da dumapay nga documents because this would also be our basis later on in more actions to be done. Bridget Mayor, Balita, Ilocano.